2011 азы дзулласыны фӕтк аивта. Раздӕр дзулласӕн машинӕты шофыртӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыдаид санитарон ӕвдисӕндар. Уыимӕ ма уӕлдай цӕстдард уыд машинӕты сыгъдӕгдзинадмӕ. Специалисттӕ сӕрмагонд ӕркастытӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ арӕзтой, уӕд ныр та алцыдӕр амалхъом адӕмы бӕрны бакодтой. Уыдон та ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйӕ цӕстӕй кӕсынц. Дзулласӕджы къухтӕ дзул исгӕйӕ чъизи уыдзысты ӕви сыгъдӕг, уый дӕр сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа хи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Дзулласджытӕ та алыхуызон вӕййынц. Тӕрхӕджытӕм бахауыны размӕ уал дзул ацӕуы цалдӕр экспертизӕйы. Специалисттӕ сбӕлвырд кӕнынц, цӕмӕй ӕмӕ куыд конд сты, уый, зӕгъӕм, ссады хӕрзхъӕддзинад. Уый фӕстӕ дзул хӕдтулгӕйыл дуканимӕ аласынц. Дзулласӕн транспортмӕ дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Дзул фӕласынц сӕрмагонд транспортӕй. Дӕнцӕгӕн дзы хъуамӕ уой тӕрхӕджытимӕ хицӕн хӕйттӕ. Хӕдтулгӕйыл та стыр дамгъӕтӕй хъуамӕ дзул фыст уа. Машинӕмӕ сӕйраг домӕн, йӕ сыгъдӕгдзинад. Ӕхсынц ӕй ӕрвылбон, фондз боны иу хатт та йӕ дезинфекци кӕнынц. Шофыры та кусын хъӕуы сӕрмагонд ӕрмкъухты ӕмӕ формӕйы. Дзул куы радтай, уӕд дӕм алы хатт дӕр хъуамӕ медицинский документ. Цы рынчын нӕ дӕ, цы дӕ здоров, ницӕмӕй рынчын дӕ, афтӕ дӕм хъуамӕ машинӕ дӕр санобработка хуыйны. Ма йӕ хъуамӕ иу хатт кӕнай, Ма дын уымӕн дӕр вӕййын байдайы документ. Сӕ скодтай, номер вӕййын байдайы, печать, алцӕмӕ. Нӕ уыдонӕй дӕ дукани дзул нӕ райсдзӕн, уыдон дӕ хъуамӕ уой алыбон дӕр. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ сты ГОСТ-мӕ гӕсгӕ. Базонӕн сӕ ис интернеты, фӕлӕ разынынц ахӕм дзулфыцджытӕ ӕмӕ паддзахадон нормӕтӕ ницӕмӕ дарынц, куыдфӕндыйы цӕстӕй сӕм кӕсынц. Зӕгъӕм, иуӕй-иутӕ дзултӕ машинӕйы салон дӕр бавгӕнынц. Перевозить хлеб, насколько я знаю, нужно специализированный транспорт иметь. Ну, и надо, но дорого стоят они машины. Никогда не доставляю грязными. Машина у меня всегда чистая, проверяйте. Дуканиты хицӕуттӕ дӕр хъуамӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕ цӕст дарой дзул сӕм куыд ласынц, уыцы уагмӕ. Фӕлӕ Ну, он всегда в перчатках бывает, а так вот, где же, как, честно говоря, да, мы никогда не смотрели, где находится у него хлеб. Только лаваши поставлены. А хлеб где? А хлеб нам привозят с двух пекарен. Базарадон организацитӕм дзул чи ласы, уыдоны куыст арӕх зӕрдӕхсаинаг вӕййы. Закъонхалӕг куы рабӕрӕг уа, уӕд фыццаджыдӕр аххосджын уыдзӕн дзулфыцӕн куыстуат. Уый та уымӕн, ӕмӕ хъуамӕ уыдон дзуапп дӕттой сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадӕн. Сӕрмагонд домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы адӕмы къамтӕ хъӕуы сисын ӕмӕ сӕ ӕвдисын, семӕ ма санитарон нормӕтӕ фӕткхалджыты дӕр. Уый фӕстӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ Роспотребнадзормӕ ӕрбахӕссын. Уый фӕстӕ закъонхалӕджы фӕивар кӕнынц, фӕлӕ арӕхдӕр хъуыддаг уымӕ не рхӕццӕ вӕййы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг управленимӕ ивгъуыд аз сӕ хъаст ӕрбахастой ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Гӕззаты Зӕринӕ, Брытъиаты Феликс, Ангелина Васильева, Козаты Зауыр, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.